Ja, zakaj uporabljaš fake baterije? To jih ne. Mislim, da me fotiš crkno zaradi vse te lepote. Ja, to pa bo, ja. To pomeni, da je konc. Ne. Sam zdaj pa da idem. A ste slučajno prdne? Res smrdite, ja? Ne, nisem prdnila. In pa smrdi. Ja, pa nisem budala. Ne bo. Slider bom furil. Matela, leta skupaj. Piši začelo spustil je skoraj bol. Poglejno. In kam boš to pol? Ja, operira, da bom dihala, ne morem dihati. A pol smrčiš pa? Včasih lahko tam popravili, tukaj pa ne more. A Jani nas smetajo, tvoj tvoja. A Bojan? Ja. O. A dobro izgledate? Ne. Kako je to? Ja, piloham. Piloham? Ja. Ej, a lahko še eno z jajo? Zakaj mi nobene z jajo nismo? To noče ona. Ona noče. Ja, oba da ne že? Ja. Sorry, nisem vedel, ne se direktno. Pa Jani povohajo njene lase. Aj, ki ta fan. O, ja. Ful ti smrdijo tele dlake. Kaj je fura? Naresni zaban se. Po taki kremi čudni, jaz se kaj mazu s krema. Zamita. Mislim, da masaži rotiče. Si bila, ne? Potem smrdiš. A bil happy end? A ti še frizer masiral zraven. Lepo. Ti prostato tudi zmasiral. Noro. Cool foter. A ja, ne? Le to, kako to leze noter. Le to. Jani narazil noge. Ja, kako naj dam pizda, če ne gre? Kada sem ga dubil urit pizda, lej. Jaz sem mnogo tja, Jana. Ne, ti daš obete gor, tako Verjam si. sem. O, padlo bo dol, 100%. Daj nekaj spodi si mu. Ja. Oj. Njegovu premoženju. To ni dobro, da je. Mnogo moj. Ne, ne, Neki pa še čekaj do zvoj. Evo ga, zrekli. Ne, pod njo, pizda. Ja, po tebe, bumbar. O, fuck, jaz čutim, da se nekaj gor premika. Ne, meni se pusti počne. Je može, da bi Jani baš ven še prišel. Vel nazaj se še. Sam te noge dala. Človek bož, jaz sem komi sem prišel. Ja, sorry. Ti ne se premika, ti ga vsakeč, ko se premakaš, se to Naš ne bo dol To se najbolj tresoč O, posnetek. fuck. Jaz imam ful dobro majico drugač. Ful mi dobro šle. Ja, bo prav si jo zdaj. Kaj pa je to? Kdo je zdaj neseš? Kak sem malo počakal. Čak se malo, čak krčme v priju nogo. Krčme v priju, dej premaka se krčme. Ja, pa se hočem! Pizda, ti še šlačko prej. Dej van kede. Jaz ne moram. Dej sam tle si potekam gor, da se ne vidi. Ej, saj sem dokaj koza, ja? Le, Jani, jaz sem čisto zun. In mene boli kura, da sem koza. Daj se tako, kaj jaz, pogledaj. Cool foter, stari. Neki reč kriple drugače. Ja, sej, a reš kriple, ne? Dej tako bo dno lepa, no. Dejta, zdaj biti pa lepa. Dej tako bo dno lepa, no, le, ki imam jaz nogo, jaz ti videl to. Jaz sem zase poskrbel. Pa pogledajte se. Bom. Dej, sliki se, no. Je pa sej se slikate, sam ne mene gledati, idiota. Meni je gledijo posledično zaradi tebe. Tako fotografijo imamo, ja? Tako. Kar idiot, ja. Pokazuje idiot. Je valjda, Če bi normalno. radi, da se bomo te zraven še malo te sadomaze, pa poniževanje, pa to komod, pride k vam na Enga dom. ljubca. Ja, kako? Viš, kje je? Kaj je v Trbovlak, pizda? Ne si to se zabavala drugače. Drugače resno, ej, zabrkala. Je pa kva si pizda Emanuela. Super te, si slišal? Amazonka pizda. Si slišal? A slišaš, gaj super, Jani? Ne? Vse super te je. Veš, kako te je primet, ko čustveno primem to mrežo, lepo boža me. Ja, kaj ješ pritisnila? Ja? Tebe ne moram v mrežo. Kaj je zdaj pizda? Ja, mene hoče več v kadru. Ja, zakaj sem pa jaz pa gor? Da oblažim padec, kurva. Ej, imaš kakšno deko, Jani? Rjavo. Nisi vzeme, jaz sem zase vse poskrbel. Ona more fotkati in se ti pa tlej darila vsera. Zakaj to tako zapakirajo, Ti vedno? majke mi, stari. Ne, jaz sem zdaj rekel, da sem debela. Aha, veš kaj piše, to ni za teja. Pa, da tam pa. Kaj sem dobil? Kole? Ko? Budbarn, sprav za rit, da gori.